Tuni hun manpha ngahsak i biak Topan minthanna pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi takin ah lungdam mahmah ing. Tuni in ah hun tampi tak om, hun zang ding siate upate zong tampi om kawmkal ah theih luat zong hi khol lo. Ei tawh i kizoppih siate ahih teh cih zong hi khol lo napi in, Pasian tawh i kizoppih siate ahih manin. Halleluiah. Khazih sungah pawlpi khat i hih manin ah hun nong piak manun nakpi takin ah lungdam mahmah ing. Tuni in hong kikhawm mimal khat kim Jesu minin na khut hong len ing. Shalom. Shalom. Mimal khat kim ciat tungah i Topa kiang pan hong pai nopna, daihna, damna, hatna, thuphate Topa in hong pia ta hen. Halleluiah. Ina, tuni in ah hiah Pa Pau le Nu Niang in hong paipih uh ahih manin lungdam mahmah ing cih lungdamna pulak nuam ing. Kha le kitel kim lo ding i hih manin maw, hong thei lo tamzaw mai thei i teh, kimeihsetna masa in ah pulak masa nuam ing. Ka min pen Lang Za Kap hi in ah, ka khua uh pen Tuimang, Kham ah ka khua uh maw, Tonzang myone Tuimang hi in ah, ka nasepna pen Lasu Sian gam ah hi. Kipawlna tawh kisai in ah ZBCM sungah kipawl ung maw. Ina, tua khit ciangin ah Pasian in zi khat hong pia, ta guk hong pia maw. Numei nih le pasal li hong pia in, Pasian hehpihna tawh tate zong hih USA lamah li om ta maw. In nih Zangkong ah om lai. Ina, ka tapa Mungpi zong hiah ORU ah PhD a kah laitak hi ei. Ina, amah pen Fort Worth ah pastor sem, Fort Worth ah om zaw maw. Ina, ka monu ci ni ei, ka tapa i zi, Sia Mungpi zi pen hiah Pa Paute tanu Mary pen maw. Ci leng hih laitak ah tel tam thei maw. En ka monu hi. In amau ta khat nei ta maw. Cih innkuan tawh kisai pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah nasepna tawh kisai in ah kei pen nidangin kumpi nasem ka hi a, Pasian sapna khauh taka ka zak ciang ka nasep nusia in Lai Siangtho sangkah in pai in, Lai Siangtho sangkah kum 4 sangkah in ka mantak ciangin ah ka khua uh le ka khawk vuah pastor semin kum 2 cing lo deuh semin, tua khitteh Sian gamah ko gambup, Tonzang gambup Tuiphum kipawlna in mission field hong ding, tua laitakah nang na pai loh phamawh hi ing cih uh ciangin ah kei zong mission nasep ka vei mahmah khat ahih teh ci-in ah tua laitakah 99 kumin ah Lasu ah na kuan ing. Khatvei zong tung ngei lo, kitheihpih khat zong om lo. Tua laitakah kuan in pai in ah Pasian hehpihna tawh 99 kum August kha 22 ni-in ah pawlpi Emmanuel Baptist Church ci-in ah pawlpi na na phut ung. Tua khit ciangin ah Zopau zang masa in ah ZBCM in ah khamangthang le mimangthang zong a cih bangin mimangthang zong phot. Tua teng khitteh Zopau tawh kikhopna bawl. Tua khit ciangin galkap len khawngah Kawlpau siam tumteng khol lo tampi in maw, gupna thu khawng gen kawikawi, tentan pia kawikawi. Tua teng tawh Pasian hehpihna tawh minam kim Topa'n hong pia kik hi. Tua ciangin ah Kawl hun hun khat, Zo hun hun khat, 2000 kum panin ah kipanin ah hun nih tawh biakpiakna na na pia in, Pasian hehpihna tawh pawlpi mi tu-in ah 130 pha in, innkuan in ah 32 Topa'n hong pia hi. Tua laitakah biakinn kisam in ah, biakinn pen tua ka lam uh pen thum veina hi ta. Khatna pen Donghu biakinn kikhop pak theih dinga maw, biakinn mun lei khit ciangin ah kizang in, tua khit tak ciangin ah ko tua pastor quarter in zang, biakinnpi 2001 pana kilam in, tua panin ah kum 20 val hong hih khit teh i biakinnte hong siapi hong sia ahih manin ah a thak gel kul. Tua khit ciang mi zong Pasian hehpihna tawh kibehlaplap in, ta lo lua hi lo napi in ah hiang kigak pian ta maw. Pasian hehpihna tawh tua ahih ciangin ah biakinn thak khat gel ung. Tua pen nungkum 2022 September kha ni 7 ni in ah kipanin that thum leitang tam man luai cianga a huang kikek zo loin tunglam kek to zaw hi phot maw. That thum in ah kek to hi photphot ahi ve. A panglam kek leng sum tam bei luai te maw. Tunglam pen Pasian in sum la lo sa mai te maw. A tunglam kek to in that thum in lam in ah a tungnung pen kikhopna, a lai pen hall le a nuai pen cycle motor te parking ding le restroom tuamtuam dinga maw kizang hi. Tua dingin ah gelna om, Pasian hehpihna tawh tun a that thum dong pen a tung kikhuh ta ei. Man lah theih a om dia media te pe, media ten. Nan hehpihna tawh siapan nana khaksak o, tua messenger kong khak en ken tuing sanga kikhak pan kha hi in ah. Den ciang tua man thu gen kawm lai ni in maw. Tua khit tak ciangin ah kei nasepna tawh kisai 2010 kum panin ah lamdang takin ah Topan Kha Siangtho sathau nilhna hong pia in ah kha mangthang vei mahmahna Topan hong guanin crusade camp 2010 pan Topan hong taisak leuleu hi. Pastor sem kawm, ko Zanggam kipawlna GS lai-atpi sem kawm, tua teng tawh crusade bawl kawm in a diakin 2010 bang kei bang hiah Sia Kam Hau kha lamah ka pu mahmah khat hi in ah ko kiangah tul crusade bawl dinga samin ko kiangah crusade nasia taka bawlin kha 10 kha ciangin ah lamdang takin ah amah mah in Sia Kap aw, na pawlpi vuah crusade bawl ding khat hong suak kei ve aw, crusade khat bawl kik dih ni ci. Tua bawl kik in ah Pasian hehpihna tawh Sia Kam Haute pawl pen a kingah zo lo a ve, a sam khempeuh kiang zong a zui zo lo. Tua pen ko kiangah hong kibawl in tua tung pana kei a ding taktaka Topan sathau nilhna hong pia in tua lai-a kipan amah ciah kei zong crusade kuan suak hi pah. Tua kipan kibawl in tu ciang dong mun 100 val ah Topan crusade camp hong taisak hi. Halleluiah. Tua tak ciangin ah ZBCM Zoom ah 2014 pan 2021 kum 7 sung Zoom-pi ah GS General Secretary mah sem in ah Topan hong koih in tua hun sung mah in zong Topan na lian tampi hong semsak in ZBCM gambup ah ka om hun sung in ah ZBCM gambup leitung bup Tuiphum kipawlna sungah lut in BWA ah membership ngah in tua lai munah Bahamas maw hiah ei USA gam gei hi in ah kinai in tua lai bangah keima kudai in va la thei maw letmat i cih bangin ah Topan a hun hun in ah gualzawhna hong pia in 2021 pan Lasu ka tamcing ta ahih manin Lasu pawlpi ciah kik ing. Ka ciah kik tak ciang Covid tawh hong om in na kisem thei lo, biakinn kikhawm thei lo. Tua laitakin zan khat ka mang in Topan hong hopih in puanpak silh mi khat hong pai in ah crusade camp na bawl zawh, lungdamna thu tangko a na vak zawh kum 11 cing ta hi. Tu-in a thak in ah sathau kong nilh ding hi ci in ah thawlneu khat tawi in ka lutungah sathau hong buak mawk e. Lamdang sa lua in ka khanlawh cianga hih pen thu lamdang khat Topa hopihna hi ding hi ci in ah tua lai panin ah tho in thungetna khan ah thu ngen. Thu ka nget le Topan lamdang takin a kammal tawh hong hopih. Isaiah 43, tang 18 le 19. Kawlpau a, a muh tit gu nga piu me. Na thak khat ka bawl ding hi. Bang hi peuhmah ding hiam cin tua Lai Siangtho sungah bel gamlakah lam lianpi ka bawl ding a, sehnel gamah gunte ka luangsak ding hi. Na thak khat ka bawl ding, tu-in hong piang ding hi ci mawk. Tua tawh hong hopih in bang hi peuhmah ding hiam na thak ci-in thu ngen, Topa mah dong to in a tom in ah, tua tak ciangin mual lo, i khamlam mual dan a maw, i khamlam mual lo lai-a buh at ding tampi a omte Topa in hong lak in, an lak ding tampi om in, an lak nasep mi tawm bekin sem hi. Sep theih loh zan hun hong tung ding hi. Sep theih lai-in sem in cih Topa in hong hopih kik leuleu. Tua hong hopih kik tak ciang Topa, Sem mah ning ci. A hiang tu laitakin biakinn nangawn kipai thei lo hi. Bangci sep ding hiam ci. Thu ngen leuleu. Topa hopih in. Topan ka thunget sung mah in vision khat hong musak in. Tuilipi khat hong musak in. Tua sungah ngasa namkim khala tuamtuam Topan hong lak mawk. Hihte tungah na ngen khuh in ci mawk. Hihte tungah na ngen khuh in hong cih tak cianga kei zong lungdam lua, Topa hih mah ei khuh mah ning ei ci. A hiang na kisep theih loh mah kipaulap maw? Kikhop theih loh mah paulap, bangci sep ding ci. Timote nihna lian 4 neu 2na ah hun hoih hun sia khen loin lungdamna thugen ding na hahkat in ci. Hih kammal tawh hong hopih leuleu Topa. Hun hoih hun sia khen lo ding bangci sep ding ci-in thu ngen in ah khitui luangluang Topa khamangthangte a ding hong zang in, Sia Do Khup la maw, itna sisan luangin a cih lainatna aw. Tua la sa in kei guak kapkap mai kapkap khitui luangluang in ah thu ngen ngen in ah tua tak ciangin ah Topan a tawpna ciangin ah bang tawh hong hopih hiam cih leh, tu laitakin ah Covid hun laitak mite na sem thei lo cimawh mahmah hi. Tua ahih manin ah na hih zawhzah in antang le sathau hawm inla, na hawm ma-in tuate tungah lungdamna thu gen in. Method khat Topan hong hilh lian. Halleluiah. Tua tawh kipan pah 2021 October kha 29 ni-in ah ka veng ka paam khempeuh sam, Topa hong hopihna, ei Pasian nasem hi in i vengte in Jesu cih mahmah zong za nai lo tampi om mawk. Tua teng khempeuh veng le paam khempeuh sam in ah, thum nai lo khempeuh sam in ah, mi 50 dinga ka ciangtan pen Pasian hehpihna tawh 70 bang pai. Ei sap loh zong amau le amau zong na na kisam pawlkhat maw. Antang sathau kihawm ding hi hong pai un ci. A kisam in ah. Tua dinga kiging in antang pi thum ip khat a thoh khat a bawl maw. Pi thum thoh khat sathau thawl khat bawl. Tua teng ka sap ciangin ah antang sathau kihawm ding a ludan ah kibawl ding hi. Tua ma deuh in i bawlna thu nai 1 bang thu kigen ding hi. Genkhol. En, tua ciangah amau inn ah tu dimdam a vek viu a tun kimu ngak in ah, kingaksak in ah, laihawm maw, uisa tuamtuam teng pia in ah, tua khit tak ciangin ah gupna thu maw, Jesu gupna thu a tom a gen, a tom mahmah i gen pen nai 1 val khawng mah sawt veve maw. A hiang amau pen phungzi sang khawng ah hih milim biate pen phungzi sang ah sawtpipi om zote pawl hi bilbel in maw. Thu bel limtak ngai mahmah in ah, i piak masiah ciah lo dih hi photphot in maw. Thu hoih taka kigen thei in ah, kha khat a khat vei ta sep dinga Topa nong hopih in. Tua teng tawh thu ngen in, sum le pai om zong hi tuan lo, thu ka ngetnget vua leh a pia ding tua antang a ding ken 10,000, ken 20,000, antang man ding thoh 10 ai ken tavuan hong la ning a ci tawh bang tawh tua dana hong piang toto in ah, kong pai ma dong uh kisem thei hi. Halleluiah. Sanggam Palawng minamte kiang khawng ah zong pai in ah, nikten puansilh hawm, amau bangmah nei lo khuanawl ah lo buk khawng ah om hi in ah, zan puan khawng pawlpi sung pan a pia zozo ci, pawlpi pan tho puan, zan puan khawng kaikhawm, nikten puansilh kaikhawm. Tua kizak cianga Mukoh lam khawng pan, Muse lam, Laukai lam khawng pana puan a lomlom a thotho a hong kipuak ziahziah. Tua teng hawm. Hia USA Nashville te bangin zong thohpi thum hong khak uh hi. USA pan hong kikhak maw. In tua teng hawm ma deuh a thu gen den. In ah, Palawng khua khat bangah pen, Lasu khua gei bangah, khuata khat bangah pen, hausapa pen ka mi sam uh hi nawn ngai ve. Hausapa kiang pai masa, ko hih khua ah a ludan ah bawl nuam ung. Nasep mi cimawh tam aite antang sathau hawm nuam ung cih leh nuam lua hi mai. Sia daw keiman hong sapsak ning hi lian maw. En aman hausapa nong sapsak in, sangin zang hi zen in, aman minsian tawh ciamteh sitset in ah, hausapan tavuan hong laksak in, sangin zang a gupna thu kigen. Tua teng i gen khit cianga antang le sathau le puan pen a lom a koih in tengsak ziahziah maw. Tua bangin ah lungdamna thu na na gen ung. Biakinn ah zong i biakinn lungdamna thu kigen ei Pasian biakinn in ah i veng i pamten a zak limlim ding thupi hi ci-in biakinn kim khempeuh, ko zatkuat sung peuhmah keimah mah in inn lusik a hilh ngiatngiat. A ludan ah kibawl ding hi. Kisam kei ni uh teh, no a hiang hong api un la hong pai un ci-in sam in, hausate khawng Nemi mu ei lamah maw, Nemi mu, Seing mu cihte pawl thunei mahmah hi in maw ei lamah. A lomang pai sia daw kut a hiang hilh hi, pa pai ni ci hong kizawn ngeingai uh in, khat veivei la ana huai dekdek phial khat in hong om in ah, hoih taka tuate bel setti tungah zinui cian tawh ehkhan in ah tusak hi ciat in ah, en gupna thu gengen maw, ngaisak hi ciat in ah, cih bangin ah tua bangin ah Topan Covid a kipan nasep dan ding, lungdamna thugen dan ding metat khat Topan hong hilh in, tua tawh tu laitakin zong tuntung kik le hong zong maban sep ding tampi om hi cih nasepna tawh kisai a tom in ah kipulak nuam hang ei. Lungdam ei le. Kha le Topa kammal i biakinn lem nai kei maw man. Aw, a lem peuhpeuh teng lak ziau vo. That thum maw. Hih laitakah hi in ah, hiah a nuai lutcilna pen sik kongkhakpi a nawl le nawl ah thuah ding. Hih otarai a umnate satkhia kik ding maw. In ah hiah sik kongkhakpi khat ciang dollar 500 bei ding ci. Hih langkhat maw, hiah maiteng bang 1000 bei ding. Tuate a sung pana kongkhak tuamtuam om ding, hiah Brenda pusuakna zong om maw. Hua laitakah kongkhak lim khat zong dawk in hih tengah. In tua kongkhakpi khat ciangin ah dollar 400. Prenpauh khat ciangin ah dollar 200 tung maw. In ah Pasian in ah ka engineer te uh thupha hong pia in, hong deihsak mahmah in, USA fund zong a pai cihte muan citak a hong muang hi ta. Siapa nang fund va zong inla, ko na lamlam nung in ah, sum na ngah zahzah hong khak damdam in khak in cin tun bel teng 1000 bang leiba kong pai ahi ve. Teng 1000 leiba hong pai in, 500 Pasian hehpihna tawh khak khin ta. 1000, sorry, 1000 val deuh leiba hi in maw. 500 bang Pasian hehpihna tawh tun teng 500 kikhak khin ta. In, ei teng bang mu lai le pen hong nak muan mahmah lai ding ei min maw. Tua ahih manin ah, Lasu biakinn maw, hiah a tungnung penpen hi ei. A tungnung penpen a kah leitung san pen maw. Hih ciang Topan hong zawhpih in, pi 55, pi 36 a zai maw. Huang a awng ciacia. Hua lamah a lui khat om in, tua a lui tu laitakah ka kikhopna uh in, tua phel lo maw. Tua phel lo a huang awng ciacia, 55, 36 ah biakinn na na lam ung. Kawlten oh ta chiat te ta puan ci maw. Leisek tang khat bek ahi zongin, sehnel mal khat bek ahi zongin ah, mapang panpih un, mapang khawm ni, cih tua thang cial nuam ing ei. Ei lam bang hi leh pen bel, zingciang biakinn nasep kuan ding, thang cial ing ei, hong kuan vo ci a, hong inn kim ah hong kizawn ding ahi ve. Inn kim bang zawn leng bel, thakhat ciat bek bel, khua khat a om khawm hi leng kuan nuam kha ding hi ve maw. Hih lamah zong i kuan ngei dan a maw, thakhat peuhmah va kuan ning ei ci ciat kha ding hi teh. Tuni thacial a hong kuan kawm hi ngei. Gospel pai kawm biakinn a dingah thacial a kuan kawmkawm hi ngei. Thakhat ciat peuhmah maw, nong kuan hamtang ding un ah, kipulak nuam hang in. Den a siapa cih mah bangin ah, dente, hong pia thei om le zong lungdam, sum zong a lem pah lo zong om thei ding maw. In tua ahih manin ah i siapa tung mah ahi zongin maw, in damin zong amah tawh ko na kicontact lel ding hi ung maw. A pia thei om a leh siapa tung zong pia in aman hong kaihkhopsak in ah hi leh cih maw. Tua zong a kipulak nuam hi hang ei. Mission nasepna bangin ngaihsutsak un la, Lasu biakinn a ding thasan khawm ni, mapang khawm ni, Topa a ding biakinn lam khawm ni cih tua tha kipia hang ei. Biakinn lamna Pasian a lungkim hi. Haggai lian 1 a neu 8na ah, mual tungah kahto un la sing sui un. Tua singte tawh biakinn lam kik leuteh, kei ka lungkim ding a nong biak ding uh a kilawm bangin nong bia thei ding uh hi. Halleluiah. Tua ahih manin biakinn lamna Pasian a lungkim hi. Biakinn, Topa biakinn lam ni. Ei pawlpi in zong tutung kong pai tawh kituakin biakinn thak i neih tawh kituak ahih manin lungdam angtang mahmah ing. A thak kong lap loh hang hiah a lui lap kha lai maw? A tawp ni lap kha lian. Mailamah kong pai kik ciang a thak ah maw? Inah ko tutung inah ka nupa un hong pai inah lawmnu pen Fort Worth ah tate tute kiangah tawmvei amah tawlnga maw? Inah July 12 ni nong tung ung. December 12 ni inah Kawlgam ciah ding gel ung. Inah hih laitakah tuni ciang om dingin zingte Iowa lam manawh inah khualzin maban zom ding inah gelna nei ung cih, keimah i khaisian dan maw, kipulak nuam hang. Kha le Topa kammal lamah pai ni. Thu masa teng zong tawmvei khat hi ei maw? Hun zat cil naite a sawt leng maisak vo maw guai. Paikhiatna lian 33 a neu 15. Paikhiatna lian 33 a neu 15, 16. Mosi in ama kiangah, nang nong paipih kei ding le hih mun hih lai panin kote hong paikhia tosak kei in. Bang hang hiam cih leh keimah le nangma mite in nangma muhna ah maipha ka ngahna uh bangci-in kithei ding ahi hiam? Leitunga om mi khempeuh tungah keimah le nangma mite in ka tungnunna uh pen kote tawh nang nong paikhopna hi lo ahi hiam, a ci hi. 17, 19 dong simsuk lai dih ni. Topa in Moses kiangah, nangma gensa hih thu mahmah keimah in ka hih ding hi. Bang hang hiam cih leh ka muhna ah nang in maipha na ngah zo a, na min in nang kong thei hi, a ci hi. Mosi in kong thum hi, na vangliatna kei hong lak in, a ci hi. Amah in keima hoihna khempeuh na mai-ah ka paisak ding a, na mai-ah keima min Topa cihna ka pulak ding hi. Ka diknopna mite tungah ka dik ding a, ka hehpih nop mite ka hehpih ding hi. Topa in a kammal a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Thubulphuh deuh dingin ah Pasian ompihna, Pasian ompihna cih tawh kisai Topa kammal bulphuh deuh in ah pulak nuam hang. Halleluiah. Tuni in ah i nuntakna sungah a kisap, i kisap pen in Pasian hi i kisap pen. Bang hang hiam cih leh eite hong bawl bekin leitung na khempeuh bawlin ama thuneihna bek tawh na khempeuh piang hi. Na khempeuh aman uk hi. Laptoh nading ahi zongin, nenniam nading ahi zongin, hauhsak nading, zawnsak nading, nuntaksak nading, hin sih theih sihsak nading, na khempeuh Topa khut sungah om hi. Tua Topa khut sungah om ahih manin, tua Pasian i ompihna koi mun koi mun i om zongin ah i kisap pen ahi hi. Halleluiah. Sum kisam mah hang, inn kisam mah hang, i kisap tampi om mah. Ahi hang tuate sang i kisap pen in leitunga thunei penpa Pasian ompihna kisam pen hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tua Pasian in a mite a ompih nak leh na lamdang piang hi. A kisapna Topan tavuan la hi. Lai Siangtho sungah Joseph in a nasepna khempeuh ah ama tun hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in amah ompih hi ci mawk hi. Nasepna khempeuh ah i matutna, gualzawhna, daupaina i ngahna pen na dang hang hi kei, i pil man hi kei, i siam man hi kei. Pasian ompihna hang hi zaw hi. Tua Topa khutbetna pia pahtawi dih ni guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Joseph thong sungah om ta leh, sila in om ta leh, dum sungah kikhia ta leh, a om omna munah maipha ngah mawk hi. Mite itna deihsakna ngah mawk hi. Ama khelhna lopi in ah thong sungah kikoih a, himah taleh thongcingte itna ngah in a om omna munah makai mah Topan pia. A lamdang takin thong sung mah panin Pharaoh kumpipa tawh minam dang khat, thongkia khat kimuh nading lampi Topan honsak hi mawk hi. Amen. Kimu in ah suaktasak ziau le zong a lungdam mahmah ding hi napi in, kimu bek hi lo, suaktasak bek hi lo, Egypt gam khempeuhte hauhna a zek dingin Pasian in Joseph thupha pia hi. Halleluiah. Pilna sangpi a neihna hang hi zenzen lo hi. Bang hang? Pasian in a ompih man hi. Egypt gam khempeuh i hauhna ama khut sung a tun theih nadingin Pasian in ah Joseph ompih a, Pharaoh kumpipa mang lamdang mahmah khat mansak, a lungkhamsak, Pasian sep hi lel lai ve. Video Joseph kizaih bang hileh director Pasian hi lel lai ve. Tua dinga aman kumpipa bawl, mangkhia thei khat zong om lo. Tua mangkhiat theihna Pasian in Joseph tungah na pia hi lel lai ve. Halleluiah. Guai, a lamdang veva, pilna degree sangpipi zong hi masa kei. Boi degree tampi hi masa kei, neih le lam, sum le pai tampi hi masa kei. Pasian in hong ompih peuh leh a kisap mahmahna munah theihna khat hong pia leh tua bekbek tawh zong a kilamto thei lua hi mawk hi. Halleluiah. Tua pilna mangkhiat theihna Pasian in ah Joseph lungtang tungah na guang ahih manin Pharaoh in a lungkham mahmah a mang pen Joseph in gen thei bek hi loin a cian pia, Kawlpau dan maw, ngaihsutna pia. Kumpipa aw, tua ahih manin kum 7 kihau mahmah ding a, kum 7 kizawng mahmah ding hi. Tua sungin ah mi muanhuai khat seh inla, kum 7 a kihauh sungin ah an kholsak in. Ngaihsutna khat vang va pia hi lai hi ve. Kumpipa a lungkim mahmah ahih manin midang ka muang kei hi, nang bek kong muang hi. Egypt gam sung mi ah mipil misiam tampi om lo ding. Hih tengah Hebia mi thongkia khat hi lai. A muh khat tawh amah thongkia hi mawk ahi ve. Thongkia khat pen kumpi nasem ding bang hileh pen bel a muh neite Kawlgam bang hileh kumpi nasep kingah lo. Ahi hang Pasian in na a septe gamdang mi, pemta khat, thongkia khat, Egypt gam khempeuh hauhna a zek ding le ama khut sungah thuneihna khempeuh a pia Topa hi. Tua Topa khatvei khutbetna pia pahtawi dih ni guai. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang hiam cihleh Joseph Pasian in ompih ahih manin Topan lamto hi mawk hi. Tuni nang le kei nuntakna sungah i kisap in a dang bangmah hi masa kei. Pasian ompihna ahi a kisam. Pasian in hong ompih peuh le i sepna khempeuh ah Topan lawhcingsak ding a, i nasepna makaite mai-ah, maniate mai-ah maipha ngahsak ding hi mawk hi. Mi theih loh a kisap hun ciang pilna theihna a kisapna khat Topan guang thei hi mawk hi vaw. Zatlan dana director Pasian hi inah a zat kongte pen ei a dang teng a gamtang tangsak hi lel in maw. Amen. Topa khut sungah na khempeuh om hi. Tua Pa tawh na omkhop ding pen tunin a thupi pen hi zaw hi. Halleluiah. Pawlpi mipil misiam om ding zong deih hang maw. Mihau milian om ding zong deih hang, man mah hi lung deih hang. A kisam masa penpen Pasian ompihna hi masa zaw hi. Pasian in hong ompih manin tun biakinn hoih mahmah Topa in hong pia. Amen. Pasian ompihna hi kisap pen. David, Lai Siangtho in ah David minthang semsem hi. Bang hang hiam cihleh Pasian in amah ompih hi ci mawk. Halleluiah. David a nasepna khempeuh ama tun minthang semsem, Saul kumpipa a gam neu semsem, David a gam lian semsem. Bang hang hiam cih leh David Pasian in ompih hi ci ngeu mawk ei Lai Siangtho in ah. Amen. Tunin Topa nang hong ompih peuh leh na gam zai semsem ding hi mawk hi. Amen. Topa in hong ompih peuh leh i mavang semsem ding. Ei le ei kipahtawi kul lo, Pasian in hong pahtawi to ding, minthang semsem ding hi mawk hi. Halleluiah. Mosi nuntakna ah Pasian in ompih ahih manin a keu ciang khut khat, Pharaoh mai-ah tua khat a viksuk a lot ciangin gul suak, a mat kik ciangah ciangkhut suak kik. Miphial siamten zong hih theihna ciang khat nei napi-in ama ah tan hih thei tuan lo. San Tuipi laizang ciangkhut tawh satin tuite kikhen ziahziah. Tua bek hi loin tuipi laizangah leikeu tawna lam lianpi khat Topan hong mawk hi. Tuipi laizanga leikeu tawn sak sese pen guai lamdang sa ing. Khuk ciangciang bek tui om le kilawmsa mai ing ci ngaihsun leng maw? Aina, khuk ciang ai kiang i siak mit ciang bek tui ngap kha uh le kilawm ai ve. A iang Pasian Lai Siangtho en leng leikeu tawnin paipih hi ci ngiat hi vaw. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, na nuntakna na mai-ah San Tuipi bangin khaktanna tampi om phial ta leh, Pasian in leikeu tawna lam lianpi a hong thei Topa hi. Khatkhat a kizui datdat a paina hi lo. A tenga sim mihonpi gannote tawh pai nading pen lam lianpi leikeu tawna Topan hong hi. Tu-in a thakna khat ka bawl dinga, tua in ah gamlakah lam lianpi ka bawl ding hi. Halleluiah. Na mailamah lampi om loin gamlak bang ta leh Pasian in nang hong ompih nak leh lam lianpi Topan hong ding hi. Bangci hon ding cihte ei tawh kisai kei. Lungkham ding kei tuate maw? Pasian nasep hi. Amen. Topa na hon le kihong hi lel hi ei guai. Halleluiah. Haksat mahmah hun laitakin zong nang a dinga lam lianpi Topan hong thei hi. Lasu ah thu um lote tungah antang hawmhawm in ah zan khat ka lungngaih khat pen Topa in hong hopihna khat pen bang hiam cih leh, kialpi tun laitakin Joseph sanggamte in an taw a, unau veve a sanggampa un an hawm hi. Kialpi tun laitakin an tawtaw om a, an hawmhawm om. Minam dang hi lo, unau kibang lo hi mawk hi vaw. Bang kilamdang amau unau hi a maw? Bang kilamdang hiam cih leh Pasian ompihna kilamdang hi lel hi. Halleluiah. Pasian ompih dan kibang lo ahih manin an tawtaw om a, a hawmhawm om a. Pasian in kialpi tun laitakin, haksat mahmah hun laitakin nang zong Topan a hawmhawm dingah hong zang thei hi. Pasian ompihna i lunggulh kei a, Pasian i phawk kei a leh a ngenngen lamah zong koih thei hi. Unau khat i cih zong upa zaw nau zaw, tua tawh kisai lo, Pasian maipha a ngah le ngah lo kilamdang hi mawk hi ei guai. Amen. Mosi nuntakna ah Pasian in ompih in lam lianpi kihong in, a lamdang veve pen, tua ciangkhut pen a ut hunhun a mawksat ciang bangmah piang lo. Pasian in na ciangkhut van in a ci a, Pasian sawlna om cianga piang ziahziah hi mawk hi vaw. Tua ahih manin Mosi tungah vangliatna om lo, ciangkhut tungah om lo a, a sawlpa tungah vangliatna om hi. Halleluiah. A lamdang pen na ciangkhut sat kik in cin, a gal a tun kik ciang a sat phei tui a sat kik a leh tuite dena a kikhen ziahziah pen tui kimat a luang leuleu hi vaw guai. Pungti a khat bek a na sem lo. A kisapna munmun a na a sem Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang khut mah tawh suangpi a sat ciang a tuiphul hi maw. Midangte tawi ciang khut tawh kivan leh bangmah piang lo. Min tua bang a hihte hih bang a piang hi ve aw ci a, en va hih leng bangmah piang lo didan hi mawk ahi ve. Bang kilamdang? Pasian ompihna kilamdang hi mawk hi. Halleluiah. Tua bang teng tawh Mosi na lamdang Topan tampi bawlsak khin ta. Tua teng tawh Pasian thukham singku, sorry, thukham nam sawmte Sinai mual pana Topan pia. Pasian in guai, mualsuang, thukham sawm, suang pen, hua laitakah midang khat gelhsak in tua Pasian tungah puakto cih zong hi lo. Pasian in gen in laitakah a gelhsakte, a gelhsiamte gelhsak cih zong hi lo. Pasian in mualsuang tungah thukham sawm gelhsa a pia hi zen hi vaw Mosi pen. A lamdang Pasian nasep theih dan maw? I Pasian pen mit tawh kimu thei lo, mi khempeuh mu thei lo, a yang a kisapna munah Topa kilang veve hi. A kimu thei lo bit hi lo in ah, kimu thei kim lo napi in a kisapna munah muh theih dingah kilang Topa hi. A khutma mualsuang tungah lai kigelhsa Mosi in ciahpih maw? Halleluiah. Tua bang teng tawh Pasian nasepna lamdang, Pasian khutmate Mosi a nasepna peuhpeuh ah Topan musak mawk hi. Mit tawh i muh lian loh hang, San Tuipi a kikhenkhamnate, leikeu tawna a paisaknate, manna moh a khiatnate, vamimsa a piaknate, suangpi pana tuiphulnate i et ciang, mit tawh mu ta kei leh mipi khempeuh in Mosi tungtawnin ah Pasian khutma mu uh hi. Tunin i sepna i bawlna ah i Pasian i mit mahmah tawh mu ta kei leng a khutmate i muh ding thupi hi. Halleluiah. Pasian in hong ompih leh hong ompihna khutma Topan hong musak hi. La sungah mete ka kalsuanna, ka sepna khempeuh ah na khutmate mu nuam ing. Kei guak hong zawt tawmsak ken. Nang om loh ciang kei hawm lua ing ci. La phuak pan maw? Halleluiah. I kalsuanna bangkimah Topa khutma Topan hong musak ta hen. Ama khutmate i muh nadingin ama ompihna i lunggulh masak ding thupi hi. Mosi tua bang teng tawh gualzo in, a yanga a mipite in Pasian langpangin Sinai mual tungah kahkala milim na bia mawk uh. Aaron sawl, ko a dingin Mosi tua tanvei hong tuaksuk lo, a si hi ding hi. Bangbang hileh ka biak ding uh Pasian hong bawlsak in ci-in ah, a tom in ah, a bilbah teng uh, a tau teng uh sut in ah, a sun vua le bawngno suak cisak pong mawk ven maw, Aaron in maw. Tua teng ka sun vua le hih piang hi ci pong mawk e, a cih nang thei lo maw. Milim bawl hi mawk ahi ve. Bawngno milim bawl tua mai-ah hong kun in ah, gamlum ngeingai na za. A tom in ah, Pasian mangngilh pahpah uh. Tua tak ciangah Pasian in Mosi kiangah, Mosi aw, nang tawh hong paikhawm den leng, hih na mite pen thatlum khin kha mai ding ka hih manin, ken kong zui nawn kei ding hi. Ahi zongin ah hih mual a namna uh sawt ta ahih manin na paikhia ding uh hi. Vantung mite kong paisak ding hi. Vantung mite paisak ding. Ei bang Mosi hi leng, hih mah ei Topa, hih tan ciang nong tonpih lungdam mahmah khin ung ei. Ana huai ei, ko le ko zong pai thei buang ta nung ei ci kha mai ding hi ve hi leng. Aina, hih tan nong tonpih lungdam in, ko le ko in zong kalsuan thei ta nung ei, na bawl thei ta nung ei, na hi zo ta nung ei, nang nong tonpih loh hang phamawh kei ei leh, mang kha mai ding hi ve. Ahi hang Mosi in tua ci lo hi. Topa aw, beisa hun khempeuh ah ka gualzawhna uh, minam dangte tawh ka kilamdanna uh, mite tungah ka tungnunna uh, mite mai-ah maipha ka ngahna uh, nangmah le nangmah in kote nong paipihna, nong ompihna hang hi lo ahi hiam? Tua ahih manin nong tonpih kei ding le hih lai panin kote hong paikhiasak ken ci ngiat hi. Halleluiah. Topa ompihna Mosi in kal ngiat hi. Na lamdang tampi piang khinta, ko le ko zong hi thei buang ta nung ei Topa. Ko na pai lel nung ei. Vantung mite hong paipih ding, hong tonpihsak ding na hih buanga le hoih gawp ta sam vak ei, ci het loin, Topa nangmah man nong paipih kei ding le hih lai pan kote hong paisak kei in. Ute naute, tunin USA a tung nuam mahmah mi tampi omin tuate tung khin lo hi. Eite amaute sang i pil zawk man hi tuan lo hi. I siam zawk man hi lo hi. Tuni ciang na nasepna, na silbawlna ah zong pau i theih loh hang hi, hi thei lele na cih zong tampi om kha mah inteh. Ahi hang Pasian hehpihna le hong ompihna hanga hih ciang a tung hi zaw hi hang. Halleluiah. Sia C.K. Kha in la phuahna maw, ka pil man hong tonpih hi lecin kei sanga pil zaw mi tampi om e. Ka hauh man, ka siam man, ka hoih man hong tonpih hi lecin kei sanga a hau zaw, a pil zaw, a siam zaw mi tampi om hi a cih bangin maw, ei sanga siam zaw mi tampi om. Amau a tung nuam mahmah tampite tung lo a ei tunga midangte sangin a hih laitakah thupha i sanna. Dr. Zem Pau Pu in nidangin kho le necktie tawh, suit le necktie tawh USA kitung. Tuhunte naupaw kawmsa kitung ta hi. Nidangin Mangpau siamte bek tunga, tuhun ciang appointment cih kammal, Mangpau mal khat theihna tawh kitung ta hi ci. Bang hang? Zomite Pasian hong ompihna le maipha hong piakna hang hi. Halleluiah. Tua ahih maninah USA i tun khitteh, Topa nang tawh loin ko le ko zong hi thei sam nung e i cih hun a om kha thei mai ding maw? Pasian in hong ci lo napi in ei le ei inah nidanga i tun cil lai-a lungdam mahmah maw, USA i tun i lungdam dan. Tuhunte i lungdam lai hiam? Hong tonpih, hong tunpih Pasian, Topa nangman USA mahmah zong nong tonpih kei leh nang tawh loin hi thei kei ning i ci ngam hiam? I ci lai hiam? Amen. I cih ngiat ding thupi ei guai. Topa, USA zong nang tawh loin hi thei lo ding hing. Ka innkuan uh nong makaih kei leh kalsuan zo lo ding hi ung. Ka pawlpi uh nong ompih kei leh kalsuan zo lo ding hi ung. Nang tawh loin kal khat zong kalsuansak ken a ci dingin Topan thupha hong pia ta hi. Mosi in nang tawh nong paipih kei ding leh ko guak hong paisak ken a ci-in, nang tawh loin kal khat zong suansak ken a ci ta hi. Ute naute, Topa lo tawh na khempeuh kihih thei napi in ahi hang i ngaihsut bang khin thei lo hi. Hoih mahmah ding i cih zong na na hoih khol lo thei. Pasian in hong ompih kei leh nupa kikal zong kitelkhelh nang zong baih mahmah hi maw guai. I tate le nu le pa kikal zong Pasian in hong ompih kei leh kitelkhelh ding baih lua hi maw guai. Topa ompihna innkuan ah kisam hang, i nasepna ah kisam hang, i pawlpi ah kisam hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin Topa nang tawh loin hong kalsuansak ken ci-in Topa kun ngiat dih ni guai. Mosi in ah Pasian kun ngiat ahih manin Pasian in hong pai kei ning ci tentan lo. A kut nak leh Pasian pen i sap nak leh ei tawh hong tonkhawm nuam, hong omkhawm nuam den Topa hi. Na nget, nong nget kong pia ding a, nang tawh kong pai ding hi. Halleluiah. Na min in kong thei hi. Halleluiah. I min tawh hong telang thei Topa hi. Nang tawh kikhawl nuam Topa hi. Na sap ding a lunggulh Topa hi. Amen. Tua bek hi loin na mai-ah ka hoihna khempeuh ka paikholsak ding a. Ute naute, Topa na hoihna, i maban, i innkuan maban, i nasepna maban, i pawlpi mabanah Topa na hoihna na paikholsak leh tua nungah ei pen oltaka pai hithiat ding hi ta lel. Amen. Pasian in ama hoihna teng paikhinsak ta ahih man, paikhol ta ahih manin ei pen maipha ngah a, dak i ueu a pai ding hi ta. Halleluiah. Topa cih ka min ka pulak khol ding a, ka diktat nopna mite tungah ka diktat ding hi. Hi lel hi vo guai. Ka hehpih nopte ka hehpih ding ci lel hi vo. Nang siam man, nang pil man hi masa lo. Pasian nang tungah hong dik nak leh, hong hehpih nak leh, hehpihna kingah hi lel hi vo. Halleluiah. Khuahun sia le hun haksa kawmkalah ko bang ka visa lut ding mahmah uh zong pen Topa ompihna nakpi taka ngen. Topa, hih visa lut ding na deihna amah leh nangman hong ompih in, ka pilna ka siamna hong cin lo hi. Ka lawmnu tawh thu ngen in. Lawmnu bang a kidot ciangah a dawnkhelh ding lau ih ciangah, Topa, kam khat zong kek kul lo inah visa hong pia in ci a thu a ngen hi ta. Maw, kam khat zong kek lo ding ci. Zingsang a thu ka nget vua leh, Topa aw, na khut ma hong musak in, nong ompihna hong musak in ci-in ka nget a leh, khat veivei in Pasian ompihna pen a mel mahmah kilang dinga ngaihsun kha. Pasian inah tuni na visa lutna uah kong ompihna na mu ding uh hi ci mawk ei. Ka khitui luangin lungdam mah sing Topa, lungdam mah sing Topa ci-in visa lutin, tua lai-ah kei bek hong dong ziau. Na kua hiam ci, ka zi hi ci, na falu thuap pah vo ci ziau. Lawmnu kam khat zong dong vet lo. I kiginsakte bang gen kha lo ahih ciang lung bang nop lo kik zen maw. A gen khak hun ding om vet lo ahih ciang maw. Kam khat zong dong vet lo hi takpi. In, Pasian in na sem peuh le piang lua hi mawk hi vo guai. Halleluiah. Pasian ompihna Topa in hong ngahsak hi. Tua ahih manin tuni-in ah i nuntakna, Mosi in tua ngen teitei kei leh Paikhiatna 33 khit cianga thupiang na lamdang tampi Mosi tung pan Topa in sem hi. A sih dong, teeka a sih dongin Pasian ompih le Pasian nasepna lamdang Topa in musak hi. Pasian in tonpih nawn kei leh Mosi bang ciang suak ding cih kiken thei lo hi. Mosi in Pasian ompihna kun tentan kei leh Mosi ama hanciamna tawh tawmvei khat pai thei kha mah inteh, a hiang sau tung het lo dinga, Khanaan gam galmuh, tua laitaka makai muanhuai pia in ama tanga makai ding mi muanhuai Topa in pia in a mite Khanaan gam lutpih veve hi. Pasian ompihna kal kei leh tua tan tung lo ding hi. Tuni-in i nuntakna hubei dong, USA gamah i om a, Kawl gamah i om zongin nuntakna hubei donga Pasian tonpihna le ompihna i ngah ding thupi hi. Halleluiah. Topa, hih ciang ka tunna uh nangma hang hi. Hih ciang bek tawh hong kalsuansak ken. Mai-ah ka nuntakna hu a bei dongin ka innkuan uh, ka suan, ka kha, ka tu, ka ta khang dongah nangma ompihna kisam ung ci-a Pasian a sam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Sia C.K. Khai la phuah mah pen, tai tampi hong paipih na cih pen guai ken tha ngah mahmah hi, la sa sa in ka khitui luangluang zel ei. Ki-apna, lungdam kohna la hi. Lawhcinna le gualzawhnate Topa nang a hi maw. Vangliatna hong pia inla kei hong panpih in. Topa panpih ding. Topa kei hong ompih in, nong ompihna mel in hong musak in. Tai tampi hong paipih in ci-in la a phuah pen. Ute naute, Pasian in ah tua ciang bek hi loin na innkuan, na suan, na khak, na khanggui, tai tampi Pasian in hong tonpih ding thupi hi. Pasian in hong ompih ding thupi hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in Topa, nong ompihna hanga hih ciang tung ka hi uh hi. Mai-ah zong tai tampi hong paipih lai in, tai tampi hong ompih lai in ci-in Pasian kun ni. Pasian ompihna lunggulh ni. Peter in Jesu a gal et ciangin ah tui tung nangawn ah pai thei a, ahi hang leitung kim le paam a etkhak ciang tui sungah tum hi. Ahi hang Peter in, kei tui sungah a tum hi ta ing ei, a man hi ta ing ei ci lo hi. Topa aw, thoto in Jesu khut van a, Topa kei hong huh in ci-in Jesu a sapteh, Jesu in kaikhia in a gal, a painopna gal mah, a gawl mah Topa in tunpih kik hi. Tuni-in ah leitung haksatna tuamtuam ah, natna satna tuamtuam tawh na tumcip khak a leh zong Topa mah sam ni. Topa kei hong huh in, Topa kei hong ompih in ci-in sam in. Halleluiah. Na tumna munmun pan Topa in hong honkhia ding a, na tupna gawl Topa in hong tunpih veve ding hi. Na vision, na goal a tangtun loh hang lungkia ken, a tangtungsak ding Topa sam ni. Halleluiah. Na nuntakna, na nasepna kidawk nawn kei ta leh zong hong dawksak kik thei Topa hi. Halleluiah. Tua Topa tuni-in sam ni. Topa, ka nuntakna sungah ka kisap pen nangmah hi teh. Ka lunggulh pen nangmah hi teh. Topa, nangmah ompihna lunggulh ing. Laphuakpa in, nang om loh ciang kei hawm lua ing. Nang om loh ciang kei keu lua ing ci hi. Nong ompihna ken ngai ing. Kawlah zum ah ka sep lai un ah naseppihte tate khat in, naupang khat in ah, nang om loh ciang kei om lel ing Topa. Tua tua sa sa bilbil maw. Nang om loh ciang kei om lel ing maw. Tua i cih loh ding thupi maw. Topa, nang om loh ciang kei hawm lua ing. Topa, ka innkuan uh, ka pawlpi uh nong ompih kei vua leh hawm lua keu lua ung ci-in ah, Topa ompihna mah lunggulh ngeungau dih ni. Pasian ompihna in i gualzawhna hi. Pasian ompihna in i cidamna hi. Pasian ompihna in lampi thak kihonna hi. Pasian ompihna in i nelna hi. I lawhcinna hi. Ute naute, tuni-in nang le kei a dia kisam pen sum le pai hi masa kei, na dangdang tampi om mah, tuate sang Pasian ompihna kisam zaw hang. Topa hong ompih in ci-in ah, Topa ompihna a ngen dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Guai, la khat sa in, ka pil man hong tonpih hi lecin cih la i sa dia guai. Lungdam ko ni in ah, Topa, ka pil man ka siam man hi kei, nangma ompihna hi. Na hehpihna guntui ka gei le ka innkuan nong dawnsak man lungdam ing. Na laptohte kuan man neng niam zo lo. Ute naute, Topa na laptoh nak le kuan man neng niam zo lo hi. Topa panpihte kuan man langpang zo lo hi. Hih la sa in, ka innkuan ka nuntakna uh Topa tai tampi hong tonpih in ci-in i vekin ki-ap ni. Pasian maipha ki-ap ni in Topa sam ni. Mosi in Topa a kut bangin ah